gotana hingkakai borok aro parao borok kunui khaiye yang boni ko somnio phainani hani borok phailaikia phaimani jagao borok chini para bai prai je birbol para phaima bai 2-2.5 kilometer hai aje boni gotana mane abo aje phaiye yang veterinary college ni kaisa tongo veterinary college ni staff rok kaisa gari yang office habnani bagi je phai tongpro apro borok bo bongni bike sudo rama sujaka phai tongkha phaipro phaiye bongni office je habnani a jagao no thik apro ko khai borok mukha mukhingka kaisa iko gari bai office staff iko tarin ko tam nakla bono Maruti o jagao phai nang phakya hingka kai a jagao waisana gari bisingono habithaka masa tei masa bairao khalakya gai bike khai waisana gari ni tolaon khalakya tei a gari ni borok rokbo jotono aina baksa ba aina ni bai dukhomangka baksa hingka ba yagro kari jakti sang thangmakya gari kechigi thangka obono tini o jaga je theinai hingka kai a jaga no chengnoka phaiye paran borok khor mani phaine pemani hingka kai riya sini kaisa je bumung tongnai chalogo bo hingka kai bini bokhorok mutai totara abo prai totara duk chokhano himangka gari tambai nangka te kaisa cherai hingka kai yakong kaisa kebai te yatuk kaisa kebai tabsuk jora jibi hospitalo a cherai ni bomung kai boyar de borma bini ma babun bumung kai bin ma babun bomung hingka kai bufani bomung kai budiram de borma bomani bomung hingka kai subula de borma paran bomung hingka kai birbol para PS Burjung Nagar ini mung tam bomung kai Chandra Kumar de borma bini tam kalai ang bini ni paran ni thago kalai